En hiver, janvier. Ce matin-là, quand Ours se réveilla, il était déjà très tard. La route était encore longue et il n'était pas sûr d'avoir le temps d'atteindre l'autre rive. Oh grand-père, dépêche-toi, car c'est toi qui nous guides. Bonne année à tous, chantonnait Ours la tête légère. Bonne année à tous. Février. Vieil ours ne dort jamais. Vieil ours veille en regardant la lune pleine. Il se demande si c'est bon à manger. Ce gros gâteau brillant, inaccessible. C'est pas qu'il est vraiment faim, mais c'est comme un rêve ancien qui tourne. Quand le froid étreint les arbres et vide la forêt de ses odeurs. Mars. Vieil ours ne sait plus où il est, ni comment il est arrivé là. Il a froid, il a peur, et Homer risque de tomber. Reviens, vieil ours, lui dit la petite voix dans sa tête. Tu es allé trop loin. Mais comment faire pour entrer à la maison ? Au printemps, avril. Ours marche joyeusement sur la route. Il se souvient de ce que lui disait sa grand-mère. Les mots anciens d'un savoir qu'il croyait disparu. Les mots ont pris racine. Ils éclosent comme 1000 fleurs. La route est longue, mais Ours n'est pas fatigué. Où es-tu, grand-mère ? Pense Ours. Il serre fort la petite main d'Homer dans la sienne. Homer n'aime pas trop ça. Mais Ours est perplexe. Quelle étrange chose! Son corps est lisse, sans un poil, une oursonne sans aucun doute. Mais de quelle espèce? Les yeux d'une oursonne gazouillent. Elle pèse sur son bras. Sa chaleur traverse sa fourrure. Ours est grand-père. Au-delà des mots, il cherche à comprendre. Alors que dans le ciel brille une fleur nouvelle. Juin. Homer, la première, s'est endormie vers Ours, poussée par la brise du large.
Ours, bercé par son souffle, s'est aussi assoupi. Tous deux chevauchent la vague du rêve. Si les étoiles sont là pour rire de nous, Homère et Ours s'en fichent. Mounienne et les Gombouins dansent pour eux, quand de son doigt d'argent, la lune amie caresse les chemins de l'ombre. En été, juillet. Ours, enfant, s'asseyait dans la pièce du fond, le regard s'égarant à contempler le vide. Les cigales rayaient le silence. Le fleuve sortait de son lit. Alors, rien et tout, jumeaux divins, emmenez Ours en voyage. Ce n'était jamais long, même si c'était loin. Et Ours rentrait à l'heure pour manger ses tartines. Août. Face à l'océan, le vent comme jamais fort. Ours pense aux hommes, vague dure sur roche noire. Ours se souvient des ours. Homme et ours séparés ne voyagent plus dans le même rêve. Les ours, comme des ombres, portent seuls le deuil d'un monde. Septembre. Sous les derniers lotus du bassin, toutes à leur savante paresse, deux carpes divines dessinent leurs mots d'eau. Ours devient sable. Par-dessus son épaule, lavé d'orage, l'été s'éloigne sans s'effacer. En automne, octobre. Sur les pointes, ours se retire, semblable à mer en mortes eaux. Léger, il danse sur un fil. Homme en lui parle haut. L'automne féconde ses rêves. Rue Chaligny à Paris le soir, marron vêtu de taupe et lièvre, heurtant la peau humide du trottoir. Novembre. Ours a relu ses grimoires, cherché l'hiver, comment les autres sont. Dans la vase, les grenouilles au fond des mares, marmottes sous terre, dormant à l'unisson. Dehors, le vent froid balaie les feuilles. Bas sont les ciels, muraille à l'horizon. La grotte est chaude,
silencieuse. Il dort. La nymphe en lui rêve du papillon. Décembre. Vie d'homme, vie longue du seul désir. En son miroir, regardez ours danser. De 1000 soins, aidez-le à grandir. Laissez sa gueule contre vos joues frotter. Que certains s'en étonnent, menez-les en ce lieu où, sans que rien ne l'annonce, ours se mêlait à vous. Merci beaucoup d'avoir suivi les aventures de Ours et Homer. Ils occuperont à jamais une petite place dans nos cœurs.